Hadirin yang berbahagia, mari kita ikuti bersama sambutan dari Ketua Yayasan Pesantren Taman Sari. Kepada yang terhormat Doktorandus Kiai Haji Mahrus Ali, kami persilahkan. The Honorable Doktorandus Mahrus Ali, please come to the stage. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanajjân pakènè', pajhân kènè'an polè. San kabudi palaon, pas binè'an, jhân kènè' polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karè bapa' kèya ghellâ', lo' ajâwâb sanè palebbu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyangghu bânnè bekkas tokang demo ngara, sèng orasi neng an. Alhamdulillah, alhamdulillahil birril jawad, alladzi jallat ni'amuhu anil ihsa'i wal i'dad, al-mani bil lutfi wal irsyad, al-hadi ila sabilir rasyad. Salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin nabil ummah, kasyifil ghummah, wa ala alihi wa ashabihi wa man hafadha ala dinillah, amma ba'du. Hadratal Mukarramah, kaadâ' Mukarramah. Bânnè Mukarramin. Para ibu-ibu sè pagghun rammè, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Bân ato'adin. Bu, ngonjhâng Kè Musleh nèka mangkèn antri, mon taon mangkèn sekitar 2030 baru ollè. 5 taon. Kaulâ ngonjhâng la ampon kèngèng 6 taon. 6 taon apa 6 bulân? Èman, Bu, ghi. Èman sè è budi, sè anang nangès, dhuli jhejjheli sosoèn malè lo' rammè. Pokok ngamonyè dhuli jhejjhelin sanèka. Hadratal Mukarramin, para ulama, wabil khusus Kiai Haji Musleh Adnan sè dhâri Plakpak Pamekasan, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, mangkèn ampon bâdâ è jhâlân perjalanan dhâri Dâlem Bâdâjâ dâ' Taman Sari. Anapa polana? Kaulâ nyo'on pokol kedua. Kaulâ nyo'on jam kedua. Mon jam ke-1, nèka ghi' adâ' orèng. Kè Musleh akan naik panggung jam pertama, nèka habis maghrib, pokol 6.30 mau naik. Akhèrra kaulâ mèlè marè wisuda kabbhi, nèka karè sambutan sakejjhi', pas insyaallah Kè Musleh Adnan nèka bhâkal rabu. Amin, Allahumma amin. Para kiyaè, para hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Alhamdulillah, è dâlem malem mangkèn, kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-lèngghi di dalam rangka napa? Di dalam rangka nyalameddhin pottra-pottrana sampèyan sè ampon malaksanakan pendidikan di jenjang masing-masing. Dhâri TK, PAUD, MI, MTS, SMP, SMK, MA, SMK, bân TPQ, ta' kolo èsebbhut, TPQ bâdâ. Nyalameddhin malar moghâ pottrana sampèyan nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè dhâddhi orèng sè jembhâr. Bu, tarona orèng odi' nèka jembhâr dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Mèlana mangkèn nèka wisuda nèka kèng sebagai kembhâng. Addhuna bilâ la kalowar dhâri pondhuk, la amaroma, dhâddhiyâ orèng sè salamet, dhâddhiyâ orèng sè bhâjjhrâ, kènto sadhâjâ dhâri ridhona Allah, syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad, barokana para auliya, bân barokana para ghuru. Mon lo' ollè barokah dhâri ghuru, insyaallah nèka korang saè jhughân. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Alhamdulillah, malem mangkèn èparèngè, kaulâ ghellâ' maghrib, Bu. Ngamok saromana, ngamok ka Bu Kerrum. Ayo tolongin, hèdhâ la seppo, duwâna mandhi, mon engko' ghi' bâdâ è lapangan ghina. Ayo tegghu', ojhâna tho' rè. Pa' Sukron kalèro èbenthak ghellâ'. Marèna mon soro nyarè dupa, pas kèng anu kabel. Pa', nèka la toron nèka. Pas lo' dhi' anu. Pas lo' dhi' tanggap. Alhamdulillah, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè terrang. Amin, amin, Allahumma amin. Tekka hajat napa lo' tekka hajat? Sampèyan, Bu, caèpon Kè Sofwan nèka ghi' buru rabu Kè Sofwan nèka. Mon terro tekka hajat, terro tekka hajat napa enten? Bapa' terro tekka hajat napa enten? Terro binè duwâ'? Amin, torè ghi, amin. Mandhâr bapa' andi'â binè duwâ', amin. Bapa' amin on laonan, tako' èkèdhing sè dhi lao'. Dhinèng sè dhi lao'. Yo. Mandhâr tekka hajat, bisa nambâ rejekkè, amin, Allahumma. Bisa nambâ roma, amin, Allahumma. Bisa nambâ mobil, amin, Allahumma. Bisa nambâ binè polè, amin, Allahumma. Lo' amin kadhâ', jhâ' kalaong lo' amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ caèpon dhâbuna Kè Sofwan nèka, sampèyan, Bu, Kè Musleh sanèka kèya adhâbu. Mon terro tekka hajat, ngèrèm Fatihah ka sèra? Ka wali kutub sè empa'. Sèttong Syekh Abdul Qadir Jailani, nomer duwâ' Syekh Ahmad Ar-Rifai, nomer tello' Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, nomer empa' Syekh Ahmad Al-Bada. Makè terro napa, insyaallah sampèyan èparèngè ghâmpang. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, malem mangkèn nèka tamatan dhâri unit di kalangan Ponpes Taman Sari, sanapa? 184 sè tamat. Alih jenjang. Kaulâ atas nama ketua yayasannya, atas nama ketua yayasan Pondok Pesantren Taman Sari, mator sakalangkong sè adâ' bâtessa ghi, Bu. Anapa mè' mator sakalangkong? Pola-polana èpamondhuk ka ka'anto, pola-polana asakola ka ka'anto, bânnè, Pa'. Maksodda adâ' kaulâ sakalangkong nèka, mon sampè' sampèyan pottrana nèka asakola ka'anto, mondhuk ka'anto, budiyân dhâddhi orèng sè soleh, dhâddhi orèng kèyaè, makè lo' dhâddhiyâ kèyaè, dhâddhi orèng dhâghâng sè soghi, bânnya' napana, bânnya' sadhâkana, kaulâ bhâkal mèlowaghiyâ. Akhèrra kaulâ mator sakalangkong. Dâ' sampèyan sè ètolongè aghâbây jhâlânna ghânjhârân. Ghi napa èngghi? Èngghi, bânnè kèng polana parlo santrè malè bânnya', santrè malè sanèka bangga, bhunten, tanggung jawabbhâ rajâ. Tanggung jawabbhâ rajâ. Sossa tako' ca-kanca nèka, pottrana sampèyan sè teppa'na raddhin, acu-gincu, kadheng mano' thathat bibirra, kadheng ajâm gauk bibirra. Nèka bi' Allah èparèngè jhudhuwân sè saè fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Nèka sè èkatangès. Bânnè cè' leburra, Pa'. Bân ghâdhuwân santrè bânnya' nèka, mon lo' ghâdhuwân tanggung jawab, kaulâ andi' ghuru neng Sampang. Nèka adhâbu, "Kèyaè, sampèyan nèka mon malem jhâ' sampè' adu'a bâ'eng dhibi'." Santrèna pakadâ', santrèna pakadâ', santrèna pakadâ', buru sampèyan adu'a dhibi'. Dâ'remma carana santrè nèka mon bapa' tokang sopir malar moghâ ana'na nèka dhâddhiyâ budiyân alumni nèka dhâddhiyâ tokang sopir sepur. Ongghâ ka attas. Mon dhâddhi sopir sepur, dhâddhi sopir pesawat terbang. Cuma palèng bânnya' pesawat terbang nèka sedheng. Ketuana Kennedy nèka terbang. Penerbang. Nèka. Èngghi, Bu. Cè' katerrona, mala alumni-alumni Hassanta. Begitu anak itu tamat dari SMK dan dari, kena mesen ya, engko'. Paaktif neng Hassanta, Hay'ah atau Himpunan Alumni Pondok Pesantren Taman Sari. Jhâ' sampè' maèlang. Mon maèlang, lo' mèlo duwâna santrè sè èpondhuk, lo' mèlo duwâna ghuru. Polana Hasan Tajiyah, programma sè palèng bânnya' adu'a ka Pangèran, malar moghâ ca-kanca alumni èparènga rejhekkè sè jembhâr, èparènga odi' sè jembhâr, èparènga salamet è neng dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ca'èpon orèng, Pa', mon sakola'an nèka bâdâ è pondhuk, lo' patè maju. Èngghi napa èngghi? Wah, korang maju bânnè sakola negeri, yâ. Apa jhâ' la sakola Mansarè? Korang tidak bergengsi. Nyatana, Pa', nyatana, taon mangkèn berapa Pak Gofir yang diterima di UTM? Ada enam siswa. Beasiswa ètarèma neng perguruan tinggi paling bergengsi di Pulau Madura, namanya Universitas Trunojoyo. Na'-kana' ka'dinto nèka, tepuk tangan semuanya, anak-anak. Mana yel-yel aliyah? Yel-yel aliyah mana? Sanawiyah, sanawiyah lebih seru. Sanawiyah mana? Yel-yelnya mana, sanawiyah? Mon sanawiyah lebih rame, lebih seru. Soalnya saya ngajari Pak Dul dhibi'. Pak Dul Hadi. Sakalana ghi' ca-kanca, jhâ' sampè' pegghâ' bi' ghuru. Makè la ambuwâ, jhâ' sampè' pegghâ' bi' ghuru. Maso' ka organisasi Hasanta. Sènga', jhâ' maèlang. Èdu'aaghina bi' ghuru kabbhi, malar moghâ hèdhâ kabbhi èberri'a lakè sè binè' sè songodhâ sè tebbel apa sè tèpès? Sè tèpès, ca'èpon. Lo' tao jhâ' songod ghân toko tebbel nèka seddhâ'. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyatana ca-kanca ka'dinto nèka bisa ètarèma neng Universitas Negeri Trunojoyo taon mangkèn ennem. Terros, Gus Ja'far Shadiq nèka aberri' beasiswa sebanyak tiap taon 15. Dâ' napa? Dâ' Pondhuk Paiton, Universitas Nurul Jadid Paiton. Kèng bânnya' orèng Madhurâ nèka lo' tekad. Adhu, jhâu, dârâ. Mon pas ghulâ atajin, pas tepang bâdâ Paiton, lo' bisa molè. Lah, wah, mèkkèr tajin itu. Soalnya orèng Madhurâ nèka atajin la terro makompol ana'. Èngghi. Sakejjhâ' aghi' nèka liburan bulân Rèrajâ. Biyasana pondhuk nèka lo' prèi. Aku dârâ mon pas ghulâ lo' prèi. Bi' ghulâ bâdâ rèng Jabuni sèttong nèka. Ana'na lo' prèi. Pas ka kanto lem-malem. "Nyi, ghulâ nyembelli ajâm, Nyi, tello'. Pas ana' ghulâ kèng lo' èbâghiyâghi palèman. Bi' ghulâ san la marè tata-tata pas èpat-sampattaghi ajâm lo' èkadhâ'âr." Pegghel ghulâ iku. Pas èpat-sampattaghi ajâm. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ghulâ lo' bisa malanjhâng lèbâr karena ghulâ abâk paya jhughân, ghi. Abâk paya, napa ghi' saghi? Tenaga korang. Maklum, la seppo. Seppo nèka la bânnya' ngolo. Tanya'aghi ka pa'-bapa' nèka. Seppo bânnya' ngololè. Makè marè tèdung polong bi' binèna nyangghu ghilo'. Soalla ngololè. Pa', marè tèdung bi', kamma è dâ' Mas, ma' masemma. Yâ, engko' ghellâ' rowa. Mimma ghilo'. Nèka orèng lakè'. Dhâddhi ghulâ nèka la towa. La bhendherrâ toju' è langghâr, asurbanan, kalambhiyân potè, anèng lo' lem sabisa. Bân taon nèka pas kèng dhâddhi orèng è lapangan. Adâsiyân dan kadhâng huk, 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 sè dâ' nèka, guys. Adâsiyân, ajâsân, mungkin dhinèng ojhâng, masya Allah, èkaghering ghulâ. Lo' lem bisa, lo' lem bisa. Bân taon nèka niyat bâdâ è langghâr la, aca-koca potè, abân surban. Lo' lem bisa. Na'-kana' nya-nyanyi nèka toè, nèka kadhi napa? Bhendher. Pas nèka polè dekor, nèka kadhi napa? Bhendher. Nèka kadhi napa nèka bhendher. Sampè' tokang parkir buru bâdâ. "Eh, tokang parkir, ghi' tepang dhâddhi." Bilâ sè dhâddhi kèyaè engko' mon pas kèng bâdâ ngan-tengngan anu. Empon. Makè laèn nèka sukron ollè amplop, ghulâ lo' ollè kadhibi'. Sèng ghulâ bânnè kèyaè. Èlèbâddhin. Torè èngghi napa èngghi? Enten, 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 ghulâ mènta ongghuwân, ongghuwân. Hak, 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 hak. Bâgi ka laèn, bâgi ka laèn. Bâdâ Gus Solihin, bâdâ Gus Sukron, bâdâ nèka, ghulâ, enten, enten, sapora, kèng aghâjâ. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, napa polè? Adâ' ghi, sambi ngembhâlâghi masalah ghulâ, manabi ampon la semma', dhâri bhâdhân kaulâ ècokopaghina ghân ka'dinto bisaos, ghulâ nyo'on ka sampèyan ghi, nyo'on sakalèyan aghi' sebagai penutup, paadreng pottra nèka kaangghuy èpangajhi bi' èpasakola. Ca'èpon sanèka, bâdâ sèttong ulama adhâbu, sadhu-budhuna orèng sè toman mondhuk nèka ahèrra husnul khotimah. Karna kèngèng barokana dhâri para ghuru. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, torè ghuru nèka tolongè pottrana sampèyan nèka paghiyat dhâri compo', ghuru paghiyat ngajhâr, bân morèd paghiyat ajhâr. Kèrana dhâri bhâdhân kaulâ cokop ghân ka'dinto bisaos, sambil istirahat sejenak, ghulâ sambi ngebbel Kè Musleh, karna laènna lo' ghâdhuwân nomer telepon. Èngghi, èngghi, mator sakalangkong, èngghi, dhâri ghulâ ghân ka'dinto bisaos. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sambutan atas nama Pondok Pesantren Taman Sari kepada yang terhormat Agus Ja'far Sodik, Sarjana Teologi Islam, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ lo' asambhudhâ kong-langkong atas nama pondhuk, karna ghellâ' ampon samporna Doktorandes Kyai Haji Mahrus Ali aparèng pan-senapan pesan, aparèng pan-senapan semangat kong-langkong dâ' sadhâjâna tamatan bân alumni. Bhâdhân kaulâ sambil ngantos Kyai Haji Musleh Adnan, kèng ngajhâghâ dâ' panjhennengngan sadhâjâ, ca-maca os-maos sholawat sè èkasennengngè sareng Kè Musleh. Poron napa lo' poron? Nah, dhâddhi mon sholawat lastarè, Kè Musleh rabu langsung ka ka'dinto. Ka'dinto sholawat salah satu favoritta Kè Musleh, sehingga Kè Musleh ka'dinto mampu menggratiskan 3000 santrè. Maosa sholawat. Asambhung dâ' kon-lakona bângaseppo, kon-lakona orèng seppo, terutama almarhumah Nyai pasèra? Nyai pasèra? Nyai Aisyah. Ka'dinto bhumè Mansarè lo' bisa lepas dâri sholawat. Marè na'-kana' tampadhân asambhung. Nyambhung rassa nyoprè. Ulangè polè. Nyambhung rassa nyoprè. Bâcana saka'dinto. Dhâggi' nyo'on dâ' Kè Musleh, mon dhân kaulâ lastarè ijazah. Oke. نبي الهدى لا تنسني من شفاعة يا رسول الله، نبي الهدى. تنسني شفاعة يا رسول الله. Selamat datang, ahlan wa sahlan bi huduri asy-syaikhina wa murabbi ruhina Kiai Haji Musleh Adnan sè dâri Pamekasan. Sekali lagi, mari kita sambut dengan sholawat kerauhan beliau. هدى تنسني بشفاعة ya Rasulullah. Ya Rasul. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, sebagai ungkapan rasa syukur kita pada malam hari ini, mari kita ikuti bersama ceramah agama. Kepada yang terhormat, Yang Mulia Kiai Haji Musleh Adnan, kami persilakan. The Honorable Kiai Haji Musleh Adnan, please come to the stage. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, wabil khusus majelis keluarga pangasuh Pondhuk Pesantren Taman Sari, kong-langkong ketua yayasanèpon DRS Kiai Haji Mahrus Ali, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Yasin Ali, Nyai Hajjah Rumsiah Ali, Kiai Haji Iwan Sofwan, Nyai Hajjah Thayyibah Ali, wa man ma'ahum minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Yang terhormat para panitia penyelenggara malam puncak pengajian Al-Ihtifal ke-45 Yayasan Pesantren Taman Sari. Yang terhormat sadhâjâ dewan guru dâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan sè bâdâ è dâlem ka'dinto. Ajunan wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. To the point. Polana malem Jum'at. Èstona abdhina jhâ' sakèng bânnè Kè Mahrus. Èsto ta' entar. Ana' abdhina èoperasi. Ghellâ' samangkèn ghi' bâdâ è rumah sakit. Ghi' masa pemulihan. Kènto ana' binè' sèttong kabbhina. Kan biasa kan cinta pertama bagi anak perempuan adalah ayahnya. Dhâddhi, makè maso' ka ruang operasi ghellâ', mènta dampingin, mènta anu. Ghi' buru la, kamma polè pon bhâi. Makè ghun. Abah ghi' mau malanglang buana. Ka kamma, Bah? Enjâ' ghun entar ka hotel, ya, engko' aghuna salèna. Buru ghulâ. Buru posang. Tapè ghulâ sam'an wa tha'atan ka beliau, dhâddhi makè pèkkèran ta' patè sambung, tèghâl, dan ghulâ tetap akan mengisi. To the point. Oh, apa namanya? Nah, sip. Saka'dinto. Kita tahu bahwa tarbiyah itu, pendidikan itu adalah sèttong lembaga yang berusaha akan mengantarkan siswa dan siswi, santrè lakè', santrè binè', sè ghâruwa mungkin ampon la toju' nèng ghâruwa, sènga' labu. Ka'dissa sè lèngghi, ka'dissa. Mau diantarkan kepada ambang kesempurnaan. Karena mon ghulâ mator kesempurnaan ka'dinto, khawatir usaha manossa ta' kèra samporna, pagghun pastè bâdâ kakorangan-kakorangan. Menghantarkan mereka itu kepada ambang kesempurnaan, tapi dengan cara yang step by step, setahap demi setahap. Ghâruwa. Dâri bâbâ, ka attas, ka attas, ka attas. Step by step. Syai'an fa syai'an. Tablighu syai'i ila haddi kamalihi syai'an fa syai'an. Itu tarbiyah. Nah, ketika sudah berbicara tarbiyah, berarti ka'dinto bukan hanya berbicara kepada at-ta'lim, transfer keilmuan, tapi sudah masuk kepada bagaimana membentuk karakter santrè, membentuk karakter morèd. Ca' kasarra, terro adhâddhiyâghi morèd sè andi' akhlak sè bhâghus. Mangkana, ghellâ' non, kaulâ bân embiyan ka'dinto para rabu mènabi ampon dâpa' ka masyarakat, santrè sè dâri attas sampè' ka bâbâ ka'dissa', sè èabâs pertama kali adalah akhlak. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan ndak bisa dibohongi. Ndak bisa dibohongi. Tetep para rabu, karena titik tekan dari Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adalah, "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Dhâddhi, kan intina kan nèka. Èpakon tako' sareng Allah, maaf, èpakon tako' dâ' ka Allah sareng Nabi Muhammad di mana saja kita berada. "Ittaqillah haitsuma kunta." Lagi. Terus kemudian, pateppa' kalakowanna. Sè bâ'-jubâ'in ka'dinto, sè bâ'-jubâ' sè ri'-bâri' kassa', pakon totop sè ghus-bhâghus. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Tapè sè nomer tello', "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Andi' akhlak sè bhâghus. Lah, tello' ka'dinto mangkèn sudah mulai bergeser. Tèpès ampon. Tako' ka Allah tèpès. Ma' sanèka digeser oleh CCTV. Betul? Sudah digeser oleh CCTV. Dhâddhi, mon bâdâ toko ranca, pas tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." Tako' la sè ngèco' ro. Tapi coba, "Takutlah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takut." Èlang. Gitu. Berarti jhâ' dâ' budi, ghellâ' non, jhâ' dâ' budi, pesantren jhân berrâ' muni. Taman Sari nèka jhân berrâ' muni. Belum acaranya. Nyogo'a, risywah ro, risywah ro, nyogo'a. Nèng kantor, "Ini, Pak, sebagai tanda terima kasih." "Mohon maaf, Pak, jangan. Ndak boleh ini. Aturan pemerintah ndak boleh, aturan Tuhan juga ndak boleh. Mohon maaf ya, Pak." Anapa? CCTV. Ongghâ ka mobil, paksa, Pak. "Ini, Pak, mohon maaf yang tadi, Pak." "Kok maksa sampean?" Anapa? Ada CCTV, nah. Masuk akal? Sip, terjadi. Sakalangkong. Sakalangkong. Terjadi. Mengapa sekarang banyak seperti itu? Karena ditutup oleh kebutuhan-kebutuhan dan gaya hidup. Bukan hanya kebutuhan, dan gaya hidup. Karena semakin banyak gaya, semakin banyak biaya. Saat ini, orang yang mencari sesuatu, barang yang dicari oleh orang itu bukan baju, tapi apa? Merek baju. Tas, betul, betul. Tas yang mau dibeli itu bukan tas biasa, tapi mereknya apa? Padahal, sudahlah kita jangan berpikir merek, tapi berpikir isi. Substansinya itu apa? Kan pèssè, kan? Dinah makè tas kresek, kor èssè 30 juta, kan kobâsa. Dinah makè tas kresek, kor èssè 100 juta, kan kobâsa. Tas branded èssè 2 juta, kan ta' kobâsa. HP iPhone tadâ' pulsana, kan tadâ' kobâsa. Orèng lambâ' nèka dibalik, isi yang dipikir, bukan casing. Orèng lambâ' nèka sanèka mempertajam ketakwaan kepada Allah dengan cara napa? Salat sonnat, èngghi. Puasa sonnat, èngghi. Kèng sè cè' tèngghina mon napa? Wara'. Ngastètè, ro. Ngastètè. Dhâddhi bânnè was-was ka najis, ro. Was-was ka pèssè, ro. Kèng malarat. Mon was-was ka najis, bânnya'. Was-was ka niyat salat, bânnya'. Usolli, usolli. Bânnya'. Bânnya'. Kèng mon was-was ka pèssè. Dhâddhi mon èberri', "Pèssè apa rèya?" Tawat aja. Pangoca', "Ya la pèssè, pèssè, dhu maghi pèkkèrna." Ah, itu yang terjadi saat ini. Sampèyan onèng ka khalifah sè anyama Umar bin Abdul Aziz. Pernah dengar cerita? Sip, langghep iyâ. Kèra ta' toman ngèdhing angghep. Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang betul-betul adil. Ketika beliau itu diangkat menjadi khalifah, presiden, apa yang keluar dari lisan mulia beliau? Alhamdulillah. Bukan. Tapi yang terjadi apa? Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Èko? Oh, enga' rèng kapatèyan. Itu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Siapa Umar bin Abdul Aziz? Ikuti cerita berikut ini. Dulu, ya, mon la dulu rè padâ ta' kajâpon deh. Kèng ghun omma tao mangkè tokang pidatona. Dulu, ya, di masa Umar bin Khattab, ya, masa kaulâ pas tao, ta' rèng ngècè' towan. Sapa maso' ka museum. Oke. Dulu, di masa Umar bin Khattab, beliau kènto kasennengnganna mèyos-mèyos ka rakyat. Khawatir è bâbâ kènto bâdâ masalah. Jadi beliau itu bukan menunggu bola, tapi jemput bola. Sip. Sèttong bâkto, bâdâ orèng binè' dâ-duwâ', duwâ'ân, dialog. Ternyata kènto embu' bân ana'. Napa ca'na embu'na? "Bhing, bân pagghun ajhuwâlân susu." "Èngghi, Bu'." "Mon terro soghi, jhâ' ajhuwâl susu murni, campor aèng." Malè dhuli soghi. Ca'na embu'. Pas eppa'na pas ngoca'. Eh, sapa? Ana'na pas ngoca'. "Saporana, Bu', kaulâ ta' bârâni." "Arapa, Na'?" "Bâdâ peraturan daerah dâri Sayyidina Umar, ta' ollè nyamporan susu bân aèng." Embu'na pas ngoca'. Lebur embu'na. "Umar bâdâ è pendopo." Ta' kèra tao, jhâ'. Bâ'na bâdâ è dinna', Umar jhâu. Sayyidina Umar nalpè' bâdâ è pèngghir tembok. Mendengar terhadap dialog itu. Umar ta' kèra tao, Umar bâdâ è pendopo. Dhâddhi, engko' kèra kan jin-dhâddhin. Dhâddhi, diem nga' kèra kan nèka, nga' nèka, nèka, diem. Akhirnya apa yang terjadi? Sayyidina Umar apa marah? Tidak. Sayyidina Umar apa menegur? Tidak. Langsung pulang ka compo'na. Pas entar, ana'na sè lancèng èpanggil, nyamana Asim. Hui ain, Asim. "Sim! Labbaik." "Dâna. Bân nemmo ko' la binè satèya. Pakabin bân jârèya bân ko'. Jhâ' nya'-bânnya' tanya, yâ. Ta' osa istikharah, jhâ'." "Kadhi ponapa?" "Engko' ngabâs dhibi' jârèya, raddhin jârèya. Jârèya bânnè ghun raddhin lowar malolo, terros ghellem dâlem raddhin jârèya. Akhlak raddhin. È ka'emma, Pa'. Mayu noro' ko'?" "Noro'." Pas èpakabin. Yâ, jhâ' èlamar ana'na presiden. Yâ, ayo, nèng jhâ' dhâghâng susu. Ayo, apa? Akabin bâ bân Asim, dibudina ngandung, sè la ngandung andi' ana', ternyata ana'na bânnè lakè', binè', pas ènyamaè Ummu Asim. Ummu Asim jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân raddhin, jhân raddhin, akhlakka jhân bhâghus, jhân bhâghus. Kemudian dilamar oleh pejabat. Asmana sèra? Abdul Aziz bin Marwan. Abdul Aziz bin Marwan akabin bân Ummu Asim, pas andi' ana' lakè'. Sèra nyamana? Umar bin Abdul Aziz. Berarti Umar bin Abdul Aziz pèyo'en Sayyidina Umar. Ghulâ ta' bânta pèyo'en Sayyidina Umar, ghulâ bânta dari seorang perempuan yang jujur akan melahirkan generasi-generasi pemimpin-pemimpin masa depan. Ghulâ mator perempuan, ta' langkong bunda-bunda, bunyai-bunyai, ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Awas lo, panjhennengngan jangan marah ke saya, saya dipaksa untuk hadir. Dhâddhi dhâggi' mon pas ghulâ lopot, Kè Mahrus ghânèka tanggung jawab. Ghulâ mator ka panjhennengngan. Mènabi panjhennengngan memulai kebaikan, ghulâ yakin seluruh internal keluarga panjhennengngan pasti ikut. Apa-napa? Karena walaupun laki-laki itu adalah pemimpin, tapi ternyata pendapatnya dan keputusannya banyak dipengaruhi oleh istri. Makè taro'na sapè limusin. Ma' onèng sampèyan Kè Musleh, makè sè neggu' mik, padâ. Padâ, persis. Can rèng compo', percis. Dâ' buwângnga. Dhâddhi bilâ sè binè' la ngoca', "Pamondhuk ghânèka ana'na." Atoro' pagghun sè lakè', "Yut." Makè ta' atoro', "Jhâ', ko' ta' setuju, mon jârèya mondhuk." Sè binè' pas ngoca', "Ghulâ sè ngèrèm, jhâ' ro'-noro' sampèyan." Wah, lanjut. Ya, coba sè lakè' ngoca', "Ana' jârèya pamondhuk," can sè binè', "Ghulâ ta' setuju." Gagal. Gagal. Dhi' bâri' nè compo' bâdâ wali santri acabis. Sabâ' èpatamoyan, ètanya'aghi bi' ghulâ. "Sèra, Pa', bâdâ kasokanna, ngonjhânga pangajiân napa wali santri?" "Wali santri, Kèyaè." "Anapa?" "Nyo'on aèng barokah, Cak." "Sèra sakè' ko' bi' ghulâ." "Bhunten, sobung sè sakè', Cak." "Napa, Kèyaè?" "Ana' abdhina binè' mondhuk è ka'dinto, kèng ta' pernah, Kèyaè." "Ah, è bâdâ dimma?" "Èdu'aaghin." Langsung ghulâ ngala' aèng pangala. Entar ka toko dhi bârâna, ngala' aèng ghulâ. Pas atolè ghulâ ka paghârra pondhuk binè', temmo bâdâ rèng binè' la makalowar lemari. Sapa makalowar lemari rè, can? Yâ ghulâ ngoca', "Bu, Kènto, Kè. Napa ma' èpakalowar? Èpaambu ana' ta' pernah. Loh, sial ghulâ. Sapa rèya? Bâh, sèrem yân. Apa lakè ghulâ bâdâ kassa', Kè? Boh, sè mènta aèng rowa rèya. Sè lakè mènta aèng ana'na mellè bârna, sè embu' makalowar lemari, ana'na mellè ambu. Pengumuman, siapa kira-kira pemenangnya? Tunggu ending berikut ini. Wes, maso' ghulâ ka Ampera, ghulâ ta' nyambi aèng. Ka'dimma aèngnga, Kèyaè? Burung. Aponapa, Kèyaè? Binèna empèyan ghâruwa neng lowar. Anapa, Kèyaè? Lemarina pottrana pon la èpakalowar èpaambu ajâ. Napa can sè lakè? Ghi mon sanèka, nyonèdhi ghulâ, Kèyaè. Ta' bângal. Bânnè pangoca'. Can sèra, Kèyaè? Apa ghâruwa? Lè', ma' èpaambu. Ah, ta' bângal. Ta' bângal. Makè ko-angko nèka, bân nèka. Ta' bângal. Oh, ta' bângal. Èkèng èngal bângallaghi rowa. Mangkana, ghulâ mènta tolong ka panjhennengngan, wahai para bunda, ayo dukung pottrana empèyan, mondhuk è kanto, mondhuk è Nurul Kholil, mondhuk è Sidogiri, mondhuk è Lirboyo Ploso. Pacekka' atèna empèyan. Ambuwâ, mayu ambu. Mon bapa'na la ko'-roko'an bhâi, abi' jâ, abi'. Ambu, mayu ambuwâ, terros, mayu ambu. Lingem dinana kakè. Mayu ambu. Empèyan jârona ra, jhâ' pacan rèya la. Sukses mon nèka sabâta. Mon empèyan sabâta. Bân, mon ambu, bân. Peddhong ka bân. Entar pas ngoca'anan, marè dâ' iba-iba, bân sè mondhuk. Engko' sè alakowa. Dhâddhi eppa' lè pamondhuk, ha? Mengapa demikian panjhennengngan? Kok seperti itu? Ghellâ' non, rèng binè' nèka tèyang. Nèka, nèka. Tèyang. Rèng lakè' nè ong-naong. Ong-naong rè pamapanè ong-naong, mon tèyangnga, tèyang rèya ta' kowat, robbu. Tèyang. Tèyang. An-nisa imadul bilad. Tèyang naghârâ rèya. Wahai para tèyang, pesan saya kepada Anda, wahai para tèyang. Wahai para tèyang, pesan saya, jika jenengan memondokkan anak atau menyekolahkan anak di lembaga pendidikan, di pesantren, di pondok pesantren, satu, wahai para tèyang, satu, jangan merespon semua laporan anak. Nèka mon pas maddhâin kabbhi laporanna ana', lekkas rosak ana'na empèyan. La èsep. Èsep. Engko' èbâdâ iyâ, Bu, engko' èbâdâ iyâ, Bu. Can sapa? Karowa para rabu ngromoni na'-kana' mondhuk kassa, mon pas narèma laporan, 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 èbâdâi bân rèng towana, empèyan mellè onèng, mereka itu melapor untuk apa? Satu tujuannya, ambuwâ. Sè tokang lapor akopa. Wè, jhâ' bâddhâi kabbhi. Mon èbâddhâna dâ' remma, mon èbâddhâna. Arapa, Na'? Arapa? Èbâdâ remma, yâ, bi' Ustad, yâ. Ètokol. Terros polè, yâ, polè, ècobi'. Oh, loka, loka, loka. Aro bu-ambu dhibi' rowa. Ta' langkong. Kaulâ ghellâ' mator bahwa nèka bânnè ghun transfer keilmuan, tapi adalah membentuk karakter, abentuk akhlak. Orèng nèka mon abentuk akhlak, kodhu bâdâ disiplin. Mon tadâ' disiplin, ta' bisa. Mangkana, hukum apa saja tidak bisa diikuti kecuali ada dua syarat. Satu, harus ada reward. Yang kedua, harus ada punishment. Satu, harus ada penghargaan. Dua, harus ada sanksi. Hukum Islam sanèka, ayo lakonin, sowarghâ, reward. Sènga' bân mon ta' alako, naraka, punishment. Masa' pas èalem malolo na'-kana'? Ijâ rèng bu-ibu dhâng-kadhâng saporana, pas ngancam pesantrenna, ngancam lembaga pendidikanna, pas ngoca', "Wah, pas ngoca' sè embu'na ghulâ, ngallèya. Ambuwâ." Kan bâdâ sè sanèka, kan? Sè kalengkong. Berarti ghulâ nyambi ka kanto nèbânta, berarti ghulâ nèka ta' hoak, berarti terjadi. Hah? Betul? Coba ana'na empèyan mènta biaya sè èangghuy ana'na empèyan makè ngabi' 10 juta èlabân. Betul? Coba untuk pendidikan ana'na. Torè molaè mon èsep kadhâna kan. Coba, HP-na ana'na ro bârâmpa mellè? Motor ana'na ro, sepeda motor, ro bârâmpa mellè? Kabbhi. Coba, biaya pendidikna ana'na, majâr apa enjâ'? Iyâ, gratis. Mon majâr, sala bâdâ imtihan, pas majâr, aro sè majâr kadâ', rèng sè dhi' ta' andi', wa. Majâr kadâ' mon sè andi', jhâ' rèng rajâ parasaan. Kèng mon sè andi' para rabu pas ngoca', "Bârâmpa pèssèna imtihan?" "500." "Huh, jhâ' ghun sè oseng," gitu. Tapè makè sè oseng jhâ' ta' majâr. Iyâ, mon ta' majâr, bânnè sè oseng, bânnè flu, noro' bân long-èlong ghânèka. Tapi coba, kita itu kalau mau studi komparatif loh, dengan lembaga-lembaga pendidikan lain, sudah tidak sedikit sekarang biaya pendaftaran pondok pesantren puluhan juta. Betul? Puluhan juta, loh. Pas sampè' ghulâ bân sampèyan na'-kana' nèka. Dhâddhi ngèrèng, bismillahirrahmanirrahim, molaè mangkèn, jhâ' bur-lebur ghulâ bân sampèyan nèka mèkkèrè kasala'an ghuruna ana', tapè mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan muhasabah, introspeksi diri, dâ' remma ghulâ bân sampèyan sè bisa'a nganterraghi ana' dhâddhi orèng sè molja. Amin. Huh, poko'-apoko' ta' senneng, yâ. Pottrana sampèyan pas ternyata akhlakka bhâghus. Sala alèm, wuh, lebur ngèra. Pas ghi' amanfaat neng masyarakat, wuh, ghâgghâ neng. Padâna korsè rè. Korsè rè makè larang, mon ta' èbâghi ka toju', èghâbây apa? Tapè korsè nèka makè bâ'-jubâ', korsè plastik, sampè' kennèng èwa-pasèwa, lebbi ghâgghâ katèmbhâng korsè larang, tapè ta' èbâghi ka toju'in. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia sè palèng bhâghus adalah orang yang paling berguna bagi orang lain. Mangkana anak-anakku semua yang ada di bawah sampai ke atas, bila mana ada kegiatan pesantren, apapun itu namanya, lomba-lomba, ikut, salah, ta' arapa jâ'. Ta' ngennèng hadiah, mellè dhibi'. Kaulâ lambâ' mon bâdâ lomba la noro' ètto. Binakana, ta' todus bâ'na jârèya. Ngennèng ta' ngennèng, èdin, macam nèko. Anapa? Kaulâ terro onèng abhânta è adâ'na orèng sè ta' todus. Ghânèka bâdâ mata kuliah ghânèka. Bâ èngghi. Bâ, public speaking. Abhânta neng bânnya'na orèng. Bâ, nèka larang. Mon todusân makè tahlil aca'-lonca'. Pas posang. Nèka ana' sampèyan sè bâdâ è attas sampè' ka bâbâ, bâbâ sampè' ka attas, lho. Dinah makè la ta' ngennèng. Terrossaghi. Mon bâdâ rèng neggur, "Ana' bâ'na mon sala malolo ma' noro' lomba." Jawab. Napa jawabna? Ta' langkong. "Aro mon bhendher malolo ta' èpadhâddhiyâ peserta, dhâddhiyâ juri." Dinah makè la noro' lomba adzan, ro. Lomba adzan lebur. Wah, langsung, wah, ngala' tengnga. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Orèng aghellâ'. Kèng mon na'-kana' kènè' noro' lomba, roma dâ' sè peggel è bâbâ. Makè la sala lè toron. Mala bapa'na pas ngoca', "Tang ana' rowa." Tang ana' rowa. Jujur. Bânnè todus. Bâdâ sè ngoca', "Ana'na abdhina kadhi ponapa, Kè?" Alhamdulillah, dari 30 siswa, pottrana sampèyan ranking ke-29. Eppa'na mè' pas peggel, pas ngoca', "Sakalangkong, Kèyaè, ghânèka ana'na kaulâ asli, ghân." Ana' eppa'na budhu, ampon bâdâ budhu kèya. Pottrana sampèyan mon dhu-budhu, kala' bhâghus bhâi. Napa bhâghussa? Rata-rata mon sè cè' budhuna, ro, jur-jujur makè la ta' tao apa, ro. Ongghu, coba tanya'aghi. Dhâm-hadhâm kèyaè, Guru. Mon sè, maaf, maaf. Sè IQ-nya ta' patè maèn, Guru. Guru mon èpatoro'è pèssè, ta' lowang sakalè, yâ. Yâ, tang pèssè sè èpatoro' ka kakè ollè 3 taon, bâdâ ka'dinto. Coba mon pènter. Wassalam. Ghulâ andi' carèta, ghulâ andi' santrè. Ta' tao maca sakalè. Bânnè ta' ngartè pelajaran, maca kèna ta' tao. Ongghâ, mon. Laèn lulus, noro' lulus kèya. Bi' ghulâ tanya'aghi kapala sekolana, alè' èpar ghulâ, nyamana Ahmad Badri. "Lè', arowa lulus?" "Èngghi, Ka'." "Ma' èpalulus, Lè'?" Disiplin. Laèn na'-kana' ghi' tadâ' dâteng è kellas, dâteng kadâ' ghânèka. Oh, berarti rèya dâri akhlak berarti. Lebur ghulâ, Ka', ghânèka, Ka', ta' toman masompek ka ghuru, ta' bânnya' komentar. Ya, komentar apa? Ongghâ, ongghâ. Lulus, lulus, Ka'. Iyâ la, wis. Malem wisuda, roma. Lebur. Sè 30 juz, ro, kan beri hadiah. Wah, bâdâ hadiah umrona. Molè. Orèng la molè kabbhi, malem 11 Ramadan, molè santrè. Pas binè ghulâ, lesso-lesso, ro, sakè' kabbhi la. Ghulâ la sakè' kabbhi. Pas ngoca' sènè ka binè ghulâ. Kassa' sè berangkat umroh kassa'. Mon tadâ' kassa', ta' kèrèng ngakan. Mon tadâ' ghânèka sè budhu ghânèka, ta' kèrèng ngakan. Mè' dâ' iyâ, karna sè atana' ghânèka. Ghulâ mator, maksodda bâ'na apa rèya? Ghi mon ghuru èpamerangkat umroh, ghânèka paberangkat kèya ghânèka. Empèyan ghi ana' kènè mon ta' èpaberangkat. Berangkat. Ongghâ noro' ongghâ, lulus noro' lulus, sè hafal Qur'an umroh, jadi noro' umroh kèya. Mara, mara. Di budina, di budina, singkat cerita nè. Ghulâ malem Ramadan tangghâl 21 ngaran. Ghulâ ma' terro mecce' aromana orèng sè cè' ta' andi'in, jân. Kèng terro ollèya ghânjhârân Lailatul Qadar. Rencana mangkèn malem 21, torè lagghu' abhungkar romana, jân. Nyarè roma sè cè' jhubâ'ân, ngono. Ternyata pengurus yayasan setuju, padâ, Bu. Èngghi kamma roma sè jhubâ' mon bânnè romana ghânèka, Bu. Sè jârèya, sè jârèya, sè jârèya hibur, jârèya. Ya, akhèrra ghânèka èbângonaghi compo' mapan, ghenna' bân perabotan rumah tanggana. Ya Allah, ongghâ noro' ongghâ, lulus noro' lulus. Sè laèn, sè apal Qur'an 30 juz umroh ghânèka noro' umroh, paghi' bâdâ bonus, andi' roma bân perabotna. Nèka, maksodda ghulâ acarèta nga' nèka napa? Empèyan mangkèn la nyala'aghi malolo ana'na sè budhu, ro. Ghi, budhu, Cong. Ma' gendheng nga' rèya, Pak. Wah, abâs, wah, sapopona, wah, bintang pelajar, bintang kelas, bân bintang kejora. Mapolong bân Lesti Billar bân dhâggi'ân. Mon gendheng bân. Di budina ana'na pas ngoca', "Makè bâ'ân, Bu." Ngoca' apa, Mayu? Kita jangan selalu menyalahkan anak. Betul? Itu fotokopi kita. Kadang fotokopi itu lebih jelas daripada naskah aslinya. Nèka nè, Muslim nèka pidato nèka mangkèn nè. Rowa bâdâ jâng-bâjângnga, karena semma' bân nèka. Bâdâ jâng-bâjângnga. "Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj." Dhâddhi ponapa jâng-bâjângan nèka terro èpalorosa, mon kajuna jhât bilu, ya noro' bilu. Nè, otomatis. Muslim berdiri tegak, jâng-bâjângan noro' tegak. Kèng Muslim nèka, wah, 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 noro', wah, wah, noro', wah. Nèka para rabu, mangkana ghulâ bân empèyan ta' langkong nyo'on sapora, jhâ' bur-lebur nyala'aghi ana'. Nèka, lèncak nèka, nèka bâdâ bhurumana. Dhâddhi mon bâdâ bhuruma, kèng bâdâ lèncak, ka. Ghuru, kan pao nèka. Nèka mon bâdâ bhungka nga' nèka, buwâna mon ghâgghâr kadhi bâbâna. Nèka mon pas bâdâ buwâna nèka la temmo bâdâ è Pasar Galis, aro bâdâ ghâgghâr kèng èjhuwâl la. Paham? Dârma, anu, sesuai bân kenyataan. Terima kasih. Wuh, kol bârâmpa, lè? 10, Kèyaè. Apa ghulâ kasongkanan? Èngghi, pèkkèran ta' temmo karona. Tapè ghân bertahan ghân nèka mon luar biasa. Torè, lanjut, ghi. Pas sampèya sajhâm. Mulai ta' cocok modâ. Wes, engkèn Ki Mahrus. Wes, Ki Mahrus langsung atuwet-tuwet. Terus. Pon, pesantren mangkèn ka'dinto, ketika mempertajam kecerdasan spiritual, pesantren juga ka'dinto menganut satu paham. Paham apa? Bâdâ orèng pas ngoca', "Tabi'at rè ta' nèng obâ." Kan bânnya' orèng sè ngoca' sanèka. Sifat orèng rè ta' nèng obâ. Mon menganut paham dari Imam Al-Ghazali bahwa akhlak nèka kènèng obâ. Ghuru asal orèng ta' sabbhârân bisa dhâddhi sabbhâr. Karena apa? Karena keadaan. Sama seperti kita, suami istri yang sudah menikah kurang lebih 25 tahun, 30 tahun. Mon can ghulâ, ta' langkong, ta' langkong. Aktivitas gridhu, ghighirân, tokaran, bro, mulai toron, ampon. Arapa? Lesso, la. Tobu. Kan mon ghi' anu, reng-serreng. Kan sè biasa dhâddhi permasalahan dalam hidup berkeluarga itu kan ada tiga. Satu, bâlânjhâ. Arè palèng sarè, rè. Bâlânjhâ. Palèng ruwet, ya. Betul? Sip, kalangkong. Bâlânjhâ. Nomor dua, nèka kèdingngaghi. Sè palèng anu nè. Marèna bâlânjhâ, napa? Ana'. Andi' ana' lèlèma' ghâruwa, diakui atau tidak, itu pasti ada salah satu anak yang ada di hati ayah atau ibu. Èngghi, kan? Èngghi, Nyi. Lerres, Nyi. Di hati ayah dan ibu itu ada itu. Padâ bân ghulâ. Ghulâ nèka palèng terro andi' ana' binè' karena gen ghulâ nèka lakè'. Tarètan è Jember lakè', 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 lakè'. Makana ebhu' nèka ghulâ, mon nelpon, "Paroba ana'na nèko, apa jenis kelaminna?" "Lakè'." Langsung ètotop telpon. Yut, totop. Dhâddhi ghulâ terro andi' ana' binè', kabbhi sè èkalako bân ghulâ. Sampè' noro' can kètab, naè' turun rowa. Kan bâdâ, Bro. Kanan, kiri itu kan. Terus yang kedua, soro rop-oropan bân-embânan. Bân orèng sè andi' ana' binè' tok lè porop la. Pas soro ngala' butomang orèng janda kèng andi' ana' binè' pon. Ngèco' ghulâ. Iyâ, jhâ' rèng ta' èkabhuto, jhâ' ghun. Butomang rowa lho, butomang, butomang kan bâdâ, butomang. Ngala', sabâ' ka aèng, soro ènom ka binè. Pangandung ongghu. Entar ka dokter spesialis, spesialis SPOG, spesialis kandungan, ghulâ tanya, "Pak, apa jenis kelaminnya?" "Lakè', Kè." Sè ngala' butomang, can ko. Morop-morop bân-embânan. Marè sanèka, sè dokter spesialis kandungan nèka, sebulan berikutnya, bâdâ tugas ka Dokter Sutomo. Dhâddhi, pas bâdâ dokter, dâri Dokter Sutomo, ajâgâ ghânèka. Pas ghulâ nanya, "Pak Dokter, jenis kelamin anak saya apa?" "Sebentar dulu ya." USG, tet, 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 ngoca', "Perempuan." Ghulâ perempuan bânnè aghellâ', alhamdulillah. Ngètèk ghulâ. Guh, bendhu tang ana' arè. Dengan ilmu yang sama, alat yang sama, apa ta' padâ lagi? Apa bâdâ duwâ' jenis kelaminna tang ana' arè, tang? Sossa ko' tako' pas alay, ro. Abân ta' alay-alay, ro. Kiamat, can ko'. Laki-laki, maaf, laki-laki setengah mateng, ro. Koca' lakè' binè', lakè' binè', binè' sudah remmer, kan. Akhir pas binè' nèng, ya Allah. Dan itu ternyata ndak bisa dibohongi, ada di hati. Sampè' embu'en pas ngoca', "Uh, mon jârèya sè mènta, èberri' ghun, èberri' ghun." Ma' bâdâ embu'en tamburuwân ka ana'na. Jadi akhirnya dia menjadi pintu masuk gitu loh, entry point dari tarètan-tarètanna. "Dek, ayo ka Malang. Bâ'na sè amit, amit, kessa' ka Malang." "Iyâ, Bah, iyâ, amit." "Bah, ka Malang ghi, Bah?" "Iyâ." Lah. Èngghi, Bah, Bah ngoca', "Nyambi, Dik, nyambi mobil, adu, Dik. Mènta sango, mènta sango." Terros ghânèka sè mènta. Ghânèka, Bah, mangkèn èoperasi, ma' ta' teddhâs ghulâ. Plengngen dâ' temmo karona. Arè ongghu nyarè alasan terro dhuli torona. Ini jadi pertengkaran kadang. Betul? Sè eppa'na lebur ka rèya, sè embu'na lebur ka rèya. Itu jadi pertengkaran kadang. Ana'. Mon la jârèya man-nyaman, bâlânjhâ la nyaman, ana' aman. Terakhir permasalahannya apa? Mohon maaf yang sebesar-besarnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Cemburu. Cemburu. Hati-hati dengan reuni. Re itu berarti kembali, uni itu artinya berkumpul. Ketika berkumpul, berarti bertemu kembali. Ketika bertemu kembali, CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Tukar nomor WA. Musibah. Hei, hidup itu bukan untuk masa lalu. Hidup itu untuk menghadapi masa depan. Dek, halo, move on. Hei, lupakan. Hei, buanglah mantan di tempatnya. Saya itu paling benci loh ketika mendengar kata-kata, "Kau sanggup menguasai tubuhku, tapi kau tidak akan pernah menguasai hatiku." Wuh! Wuh, apa jârèya? Wuh! Duh, ma' bâji' ngèdingngaghi. Bâdâ kan orèng anè kan. Wuh! Hidup itu bagai dua kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca spion itu masa lalu. Kaca depan itu masa depan. Drive, lu marèna. Driver yang hebat itu, driver yang hebat itu, ini konsentrasi menatap ke depan. Jangan melihat ke kaca spion. Kaca spion itu lirik sesekali. Untuk apa? "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu, tapi untuk menatap masa depanmu. Siapa yang tidak pernah punya masa lalu? Pasti. Pasti. Tapi ketika kita sudah punya pasangan, hilang. Yang kadang-kadang mon tatemmo paggun dhek-dhegghân. Tao kok dâri mowa-mowan arèya. Arèya berarti seserver. Dhek-dhek, gitu. Dhek-dhek. Bâdâ sè lucu, pangoca', dhu ma' ta' todus ka kompoyya. Arowa bhâkal bâlâkè' lembâ'. Ah! Ya Allah, top, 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 top. Jhâ' terro ka kompoy èomomaghi. Arowa bhâkal bâlâkè'. Kèng jujun bâ'na ta' setuju. Pas ollè bâbinè'an rèya. Ya Allah. Bâdâ polè sè cè' lètèra. Ko' sè endâ' ka kakè ko' ollè paksa. Engko' tao kadhukonna kakè sè paham. Duh, la andi' ana' lèma' maghi' mongongkap jârèya. Jhâ' la ngoca' ka palappa ta' la marè. Huh, Allah. Kita itu kalau sudah berkeluarga, bukan hidup untuk kita, tapi untuk anak-anak kita. Betul? Tutup masalah. Tapi berat loh, berat. Berat. Nabi Muhammad saja, maaf ya, untuk move on Mekah itu berat. Keluar dari Mekah itu Nabi Muhammad itu sampai melihat ke Mekah. "Wallahi," kata Nabi Muhammad, "innaki ahabbul ardi ilallah wa ilayya. Walau anna qaumaki akhrajuni, walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu." Demi Allah, Mekah, kamu itu adalah tempat yang paling dicintai Allah dan dicintai saya. Andaikan kaummu tidak mengusir saya dari Mekah, aku tidak mungkin keluar dari Mekah. Nèser ghulâ ka Nabi Muhammad. Mon enga' ka ghânèka. Di Madinah beliau itu sering ingat Mekah. Sulit loh move on itu. Ingat Mekah sulit. Sampai apa? Nabi Muhammad menengadah ke atas langit. Dâ' iyâ. Sampai Nabi Muhammad kènto èdhâbuwi bân Allah, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Saya sering melihat kamu, Muhammad. Mukamu menengadah ke atas melihat ke langit. Kenapa? Ndak kerasa. Ndak betah ya. Ya sudah, aku pindah kiblatmu ke kiblat yang kau cintai. Sudah menghadap ke Masjidil Haram. Girangnya bukan main, senangnya bukan main. Mengapa? Karena di Masjidil Haram itu berdekatan dengan tempat lahirnya beliau yang sekarang disebut Maulid Nabi dan sudah menjadi maktabah, sudah menjadi perpustakaan di situ. Sulit lo move on. Kodhu jhâ' kajâ. Jhâ' kajâ. Jhâ' kajâ. Alhamdulillah. Mangkana mon bâdâ na'-kana' mondhuk langsung pernah, kaulâ ta' setuju. Mondhuk nangis, setuju kok. Dhâddhi bâdâ na'-kana' mondhuk nangis, Indonesia Raya, nangis, setuju. Mon bâdâ na'-kana' mondhuk langsung pernah, curiga aku. Baru berarti tokol malolo bân eppan. Iyâ, ma' neng pondhuk langsung pernah. Coba abâ'na la èberri' salèmot odi' bân mattowa ghi' ta' pernah. Molèya malolo. Bâdâ tadâ'? Terima kasih. Kaulâ lambâ' pindah ka Madhurâ dâri Jember. Kaulâ neng semma' bân pasar lambâ' bân mattowa nèka, sareng mattowa semma' ka pasar. Bis nèka lèbât pasar Blumbungan. Apa bâdâ tolèsanna? Jember, Madura, Jember. Mangkana lonca' ka bis. Ghi' lambâ' ghi' tadâ' Suramadu. Arè abâ' la towa la andi' ana', maghi' ngana' kana'. Begitu, sulit lo move on. Move on. Yang sulit. Yang sulit dilupakan. Tempat kelahiran. Bahasa yang dipakai sejak kecil. Masakan ibu. Betul? Dan terakhir, jârèya. Sampèyan pas ngoca', berarti sampèyan menyampaikan kan pengalaman. Mon ta' pengalaman, abhânta'a. Yang, tapè, orang sabar itu bukan orang yang tidak punya emosi, loh. Salah. Orang yang sabar itu bukan tidak punya marah. Salah. Siapa orang yang sabar? Siapa orang yang hebat? Orang yang sanggup memendam amarahnya ketika dia marah. Nabi Muhammad pangoca', "Ta' neng tèro Nabi Muhammad jârèya, jârèya sabhâr, jârèya ta' andi' dhuka sakalè, jârèya ta' engko'." Can sèra. Ketika peperangan, Nabi Muhammad pasti berada di garda terdepan. Karena angko berarti. Tapè mè' Nabi Isa laèn abâ' Nabi Muhammad bisa meredam amarahnya. Nèka la. "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng, tapè orèng sè angko, orèng sè bisa nahan pegghel nalèkana pegghel. Tapè manarat, anapa? Asam lambung. Makè maca Qur'an, jhân sompek. Anapa ma' maca Qur'an jhân sompek mon andi' masalah? Jhâ' mon ta' andi' masalah ta' maca Qur'an. Coba apa istiqomah maca. Dhâddhi akhèrra Qur'an jadi obat. Sè nyemma' ka Qur'an sala andi' masalah. Ya ta' bisa. Nonsen. Kalam fadhi, omong kosong. Ndak bisa. Coba sampèyan maca Qur'an. Tapè berrâ' sè amolana. Biasa. Memulai kebaikan itu pasti berat. Memulai kejelekan pasti dhâmmang. Jhâ' palèng èkalèburi nafsu. Dhâmmang to sasoro. Mon parlo alonca'a. Kè mon memulai kebaikan, berrâ'. Hayya 'alas shalah. Pangoca'. Dhuhur, lè. Bânnè berangkat. Dhuhur. Otabâ, "Hayya 'alas shalah." Adzan ka bârâmpa, lè. Pertama, wah, bit ya, rokok. Arè adzan ka bârâmpa? Adzan kedua. Paghi' ngoca', "Sapa kèyaèna sè maca khotbah?" Kè Mahrus sama. Padâ, Bu. Abit jadi. Abit jadi. Aroko polè. Arè. Coba. Bila kita belajar di militer, nèka bahasan pasti ngoca' siap. Makè tanya'aghi nama, nor siap. Nama siapa? Siap. Musleh Adnan. Ya, berarti siap, Pak. Umur berapa? Siap. Rahasia. Towa ghulâ, pon. Jhâ' la andi' kompoy. Ghulâ andi' kompoy, towa, pon. Sampèyan ngoca'. Domisili di mana? Siap, Pamekasan. Bâdâ siap. Kèng mon hayya 'alas shalah, ma' pas tadâ' rèng ngoca' siap, ya. Hayya 'alas shalah. Siap. Ada. Pastè, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kan jelas, bukan? Kèng berrâ', rowa. Berrâ'. Mon ta' ollè kèng pitolong Allah, ndak bisa. Sering saya katakan, ketika kita berbuat kebaikan, yang mahal itu bukan perbuatan baiknya. Apa? Kenceng, rowa. Sè ta' nèng porop dâri pèssè 2 miliar. Ketika kita sholat, yang perlu kita syukuri, ma' bisa engko' kenceng abhâjâng. Berarti katondo pon. Padâ tarawiyan. Arapa ma' bisa kenceng tarawih? Mangkana kaulâ bân sampèyan harus tahu diri sè ngimamin. Jhâ' bit-abit, bânnè mekana, ya. Wah, polana apal Qur'an, moy palanjhâng. Nyorot ka budi, rowa. Nyorot. Ngatammaghi rè kana, ngatammaghi. Iyâ, rowa la sè konvensional, lo. Alhakumut takasur. Alhakumut takasur, kènè' ghi' ètoraè bi' Dulmawi. Aghi' nyarè tabbat. Surat palèng favorit, tabbat. Ana, mon la tabbat berarti ambu la. Padahal ghi' anyar molaè nèko. Èngghi, jhâ' berrâ', berrâ'. Orang berbuat kebaikan itu berat. Tapè mon alako kajhubâ'ân, oh, salah satunya apa? Sè palèng ghâmpang, menyebar aib orang. Wuh, nyaman. Mbak, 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 mbak. Iyâ. Noro' bennang tanang, ro. Mbak, mbak, ta' kènè' kabhâr. Arapa? Kè Musleh abinè polè. Ongghuwân, yâ, ayo. Rèng dimma? Dâ' iyâ, ro. Terus terjadi. Padâ pangajiân, yâ, pangajiân. Bâdâ sè mèlo berkat, bâdâ sè ta' mèlo. Sè ta' mèlo pas ngoca', "Jhâ' bhânta'an ghânèka, Kè Musleh, ghulâ kèng niyat ngajhi ka ka'dinto." Siya. Polana ghi' ta' molè. Sella molè dâpa' ka lorong pas ngoca', "Mèlo, Tin." Iyâ. Mèlo. Hèdâ. Enjâ'. Mon ta' siap, ma' mabâdâ sakalè. Ah. Bhender, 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 bhender. Èngghi. Ghulâ kan segghut, Guru. Acarèta coba neng YouTube ghulâ. Ghulâ carèta nèka. Bâdâ santrè na'-kana' mondhuk è roma. Pas temmo langsung ngoca' ka eppa'na, "Pa', apa, Na'?" "Sokona Kè Musleh bucco'." Sokona Kè Musleh bucco'. Padahal ro buwâna sokon. Ghulâ andi' bhungkana sokon, abuwâ bucco'. Dhâddhi bânnè buwâna sokon, na'-kana' kan ta' tao abhânta, langsung, "Pa', sokona Kè Musleh bucco'." Eppa'na ta' klarifikasi, ta' tabayun. Langsung, Pa', ngabâlâ ka mabârâ'ân. Pas ètambâi bhâsana, "Nèserra Kè Musleh, arapa? Sokona bucco'." Lho, tanya-tanyaan sè malao'an langsung memberikan kesimpulan. Ternyata Kè Musleh ro kencing manis. Arapa? Sokona bucco'. Dâri buwân sokon tella la bucco' soko. Adhu, ya Allah, nèser. Sala dâpa' ka pasar, aobâ polè. Sokon Kè Musleh ketthok. Arapa? Sokona bucco'. Polana kencing manis. Kakè Mahrus alèngghi ka tempo'. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ajhâlân biyasa ghulâ. Èlèrèk sareng Kè Mahrus. Ghulâ curiga, "Kèyaè rè ma' ngolatè tang soko malolo, arapa?" "Ponapa, Kèyaè, ko'?" "Padâ pon, Kèyaè." "Asli soko, Kèyaè?" "Bâh. Asli. Kènto ghârighi'na ghulâ." "Ya Allah, dhâbuna Kè Mahrus, berarti ghâruwa kabhâr pètenna, Kè, ko'." "Ponapa, Kè Mahrus?" "Sokona Kè Musleh bucco'." "Abâ, bhunten bânnè pètenna, Kè Mahrus. Ngèrèng. Kalakowan masjid." Pas bâdâ bhungkar sokon. Kènto, buwâna bucco'. Ya Allah, dhâddhi buwâna sokon. Mangkana sampèyan mon bâdâ kabhâr ponapa, jhâ' pas langsung aongghu. Cari tahu dulu. Bânnya' mangkèn bhâr-kabhâr sè ta' ghenna, ngartè ghi? Sakalangkong. Dhâddhi ternyata mangkèn bânnè ghun kurir, kurir COD rowa. Bânnè ghun kurir online rowa. Kurir bhânta. Toju'-toju' pangoca'. "Mbok, Mbak." Iyâ, kajâ sè apa-kopa noro' bhendhâng tanang. Akhèr, dâlem tèmor èyaddhu bân dâlem bârâ', dâlem dâjâ èyaddhu bân dâlem lao'. Dhi-budhina pas narèma, ghârâ-ghârâ kurir bhânta nga' nèka. Nèka orèng kurir bhânta nga' nèka, ghu'-lagghu', kana yamsyi 'alan namimah, ta' kèra ambu sè èpoppo è dâlem kobhurân. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ambu la sajjhâm, yâ. Apa? 10 taon bi'en. Jhâ' ghi' buru ngonjhâng. Bahaya, engko' lè ajhârna ta' jujur bân Kè Mahfud. Ghun terro ngonjhâng. 10 taon. Bahaya Kè Mahfud, karena matodusân aku. Punten. Ghi' buru ngonjhâng. Dhâddhi entar ka compo', atè alèngghi ka compo', dhâbuna, "Pola mè' bâdâ sè ma'-semma'." Mon la dâ' iyâ rèng ngampong, arè canggi. Pas nemmonè nèka, mangghi ghulâ. Alhamdulillah, mangkèn bisa ghulâ. Biyasana ghulâ mon malem Jumat, pastè ghulâ ngala' sèttong. Karena pokol 12 malem è compo' bâdâ istighasah. Pesertana ka'dinto bânnè sakonè', 3.000, 4.000. Mon ta' parcajâ ka compo', sampèyan. Awirid, Pak. Nyambi aèng orèng. Èngghi. Aèng, aèng, nèka, nè. La èrop-serrop dhibi', ghibâ molè dhibi'. Èrop-serrop dhibi', bi-nyambi dhibi', ghibâ molè dhibi'. Bagus, rè, jân. Anapa? Kellar ghulâ sè nyerrop, orèng 2.000 jârèya. Locot bân ghi-ghighin. 2.000, kadhâng 3.000. Mon Jumat Manis kassa' sampè' 5.000 ka 6.000. Sè mimpin, ghulâ. Mon bânnè ghulâ sè mimpin, orèng palèng tolèyan. Dâmma kèyaè, dâmma kèyaè. Èngghi bhâru. Pas mènta duwâ' mangkèn. Èngghi mangkèn la pokol bârâmpa, Kè? Bâ, kajâ, pokol. Kol 11. La kol 11, 11 mennit. Ngabbher dâ'. Tapè ta' napa. Kassa' bâdâ ana' ghulâ, ana' sè partama. Kassa' pola nanti, nama kayak gir-gir sukuni. Demi Taman Sari. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kami segera undur diri. Suatu saat semoga bertemu kembali. Yâ, tella ambu bâ'na, Nèng. Mon ghi' amin satèya. Tapè doaku, ilmu Anda semua menjadi ilmu yang manfaat, barokah, dan bermanfaat bagi manusia yang lain. Menjadi orang yang takut pada Allah, berbakti kepada kedua orang tua dan guru-gurunya. Anda akan menjadi manusia-manusia yang membuat guru dan orang tuanya semua tersenyum gara-gara Anda. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi, zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa afihim wahfazhum wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuri أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم ألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا حي يا قيوم، يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا تمن ساري هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله. عمرها يا رب، عمرها يا رب، عمرها يا رب، بجاهك يا رسول الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.